Gawenyo nah, bawa-bawa pedang, ngacung-ngacungin. Pelaku premanisme, perusakan, pengancaman. Ini rumah korban, Dan. Rumah korban di sini. Oi, yang kaco kau pecah di mano? Mano, mano? Mano barang kau, oi? Nah, itulah, Kak. Nah, itu tuh, itu barang. Ini tumbak. Nah, celurit tumbak mano, tumbak? Nah. Ingat kejap, ya. Tumbak samo tu. Tidak, lain, ado parang sikok lagi tadi. Ya, inilah, nah. Itulah parang yang kamu cak celurit itu. Ini, nah, ini, nah. Nah. Oh, tumbak ini. Oh. Mantap. Unit 1 gerak cepat. Unit 1. Gerak cepat. Eh, hoi. Siapa nama kau? Iya, Kak. Eko, eh? Nama Eko. Eko. Nah. Gawe aku. Jagoan Simpang Pebem. Pebem, ngapo di Pebem gawe kau? Minta duit.